Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja onora ze video uggwá dekó, ziya hamlar video ibá ki hontú hamla goijjé hoiné buli Netanyahur góror mazé goijjé dé hamla. Toi ei hamla ibár mazé honó kissú mara giyé dé no, kintu ei Netanyahur góror mazé ek macor bútore ibá dusára bar hamla. Toi na bái, Hizbullattú loiyé accept goijjé na, ibá añára goijjé hoiyé, na ibá ki honó decottú hamla goijjé, na honó guruf goijjé, na éçe bútore eriyar maincé hamla goijjé, e Netanyahur góror uore. Asóle mani ítara beci investigate gorér tuacár, mani ítarar Netanyahur góror mazé dusára bar mani dámaka óiye, yiánor babot ítara fusár talac gorér. Toi bái, zin report ókkol asé, aijja ekkán fusár zobordos report, yiánor mazé 90 sóba manúic ekku fáñti mora ek gatot faiyé. Inor babot ahérottú onoráre hoiyum, inor report di, report só hoiyum, toi video areggwá sai. Toi bái, ene Lebanonor mazé hottór hamla goijjé, onorá só zobordos beci hótornak hótornak hamla ókkol goré Lebanonor uore. Ehón kiyólla hoilé Gazar toi Israel torfóttu borbad de félaiye, saf gorí. Ekkán uwa gór nai, ekkán gom gór nai, te ehón Lebanonore target loi onorá só e zagagánor mazé hondilla dhántala efán gór bái, illa góror uore hamla goijjé dé. Ar manúic to hámaka mara zaibo bái. Toi Israel torfóttu har giyar mazé ehón beci zobordos hamla goré Lebanonor uore bái. Toi onorá tiyar agor reportor mazé hoiyí beca beci 3000 lóti fuain Lebanon añárar dóri gura gura fuain daidor mani 20 bosór lama fuain dóri mani illa beca beci fuain hori giyé dé bái. Siriyar mazé 3000 uore giyé, cánti no fade Lebanonor mazé dóre. Toi ehón Lebanonor hálot beci hóraf, ar ehón Siriyar hálot beci hóraf. Toi bái, onorá report tin sai. Ain zin onorár muúntu report hoi, report loi aiccí, toi bái, reportor mazé hoódde Hizbullaye fire goijjé dé 80 bá lóti projectile hoó, zin asé projectiles hoó dé, projectiles hoó dé, in añí onorár muúntu ekkán sóbi di dé, in ze, indilla 80 bá lóti ki goijjé, fire goijjé hoótte Saturday. Háilla háilla. Ehón hoiyóre Israelor onorá zibá dekó ze news channel, ibár torfóttu hoiyé. 80 bá lóti illa mani illa hamla onorár sára-ttu lamattú hamla illa target borabor. Zere zere hamla goijjé ére fojjé dile dehá za ziya. Toi indilla háilla zobordos hamla goijjé. Israelor torfóttu nize bái accept goré dé onorá só. IDF or torfóttu hoiyé dé zo hotá. Mani zin hamla goijjé, hon hon elakat goijjé, ar military zone ókkolor mazé hamla goijjé hoiyóre hoiyé. Toi bái, ekkán beci sobse dhoóñr hóbor óilde onorá yián ze Iranor zibá foreign minister asé, ibár torfóttu hoiyé dé onorá zibá dekó zibá riya. Ibá óilde Iranor foreign minister, ibár torfóttu hoiyé dé Iranor duar kirkiri, window. Iranor kirkiri kúla asé hoiyóre, kiyór torfóttu hoiyé, ibár torfóttu hoiyé nuclear deal olla buli. Nuclear or zibá deal asé, nuclear babote ibálla buli hoiyóre diplomatic, diplomacy hoiyóre kumor kurusir uore boiyóre, indilla kurusir uore boiyóre ham goríbolla buli nuclear deal or babote Iranor kirkiri kúla, honó decottú Iranor fúañti e nuclear babote deal goitté ki gorá no foribó, dóra no foribó hoiyóre Iranor ze foreign minister asé ze, ibár torfóttu hoiyé, ibár torfóttu hoódde mani bout dec asé dé Iran mani nuclear deal gorér dé añárálloi no hoór, mani sur gorí gorí gorér, añárálloi deal no gorér, en hoiyóre bout dec ókkolottu ki goré, illa Iranor uore complain lagar din dilla asé report ókkol. Te tále Iranor uore ibár torfóttu direct hoi de félai dé, Iranor kirkiri kúla asé, ze honó diplomacy torika loiyóre nuclear babote deal goríbolla buliyóre Iran ze honó time or mazé ki asé, toiyar asé, Iranor duar ze honó time or mazé kúla asé, en hoiyóre ibár torfóttun hoiyé. Bái, ente arekkán só onorá, dil báñza goijjé dilla report só, 96 zon, 96 zon Palestinian mass grave hoilé onorá sino ze bái, mass grave en hoilé ze añára Bormar mazé endilla goijjé, 10 zon, 15 zon mari mari gatot mazé garai félai diyé ze kúañti zuwa. Endilla inore hoó de mass grave. Mass grave sodiri ze mass grave hoó de, toi endilla Gazar mazé Sunday háillare ze aijja binna. Toi onorá só 96 bá lóti mass grave faiyé, mani ek uwá gator mazé. Gat hottór goijjé hoiné 96 zon manúic faga giyé, sirif uggúa gator mazé. Toi bái, kissú gónta agor hotá, refugee camp zin asé, Gazar elakar refugee camp or mazé illa 96 wá manúic ekku fúañti aijjar hóbor ziyán, aijjar report, Sunday report. Toi 596 zon manúic, onorá báifo né ze 96 zon manúic, onorá to lac tine ze bos sóbir mazé to kessú onoráre buzíbolla buli report diyé diri zebo, ítara zin lage onorá illa dahái diri. Toi 90 sóuwa manúic ehón yar age beca beci mass grave ókkol mille endilla 10 zon, 15 zon, 25 zon, 30 zon endilla manúic ókkol mille. Kintu Gazzar mazé hámla gorílloti endilla mass grave melilloti endilla 10 manúic ek koborot gólai di endilla melilloti. Onora zibá dekó za aijja 90 sóuwa ibá foila bar ettór mass grave aijjó dahá no za, añí aijjó hóbor honó report ot mazé lon no fai. Ibá óilde foila report. 96 zon manúic eggúa hoborstanot Israel ókkol, Israeli military ókkole maijjé de maijjé ekkuare 96 zon ek koborot zeñta zeñta manúic ehón mari mari gatot gólai diyé de endilla lok fa giyé hoiyére ze hóboror mazé hoiyé. Aijjar hóbor eddúr báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, onorare beci special bábe aijjar hóbor lamba no gorí, toi ar boro boro dhoóñr dhoóñr report ókkol, ziín zobordos report ókkol asé, inor babote hoiyí. Toi báiyain, ar añár channel gán subscribe goríba. Toi añí ziín video beci duk gorí banar, inore hámaká onora share goríba ar support gorí zaiba. Toi incállah sár moto añí onora endilla video diyat tákiyum, endilla hóboror babote ar historical video ókkol sár moto incállah lattá diyat tákiyum. Onora zodi aró cúndor gorí añáre support goró de óile añálla aró bol óibo, añálla aró himmot óibo, muúntu aró zobordos video ókkol banaibolla buli añí kucíc gorim, onorar himmot saiyóre.